Ja. Av Guds náði eri eg komin út í Rúnagárð. Og her er, eg vil gjarna siga nøkur orð um mín kæra frelsara, sum kom til mín, tá eg bert var ein 9 ára gamal drongur. Tá opnaði hann míni trúareygu, so eg sá hann doyggjandi fyri meg á krossinum. Og Líggjas hevði okkum tá í sunnudagsskúlanum, og eg sigi við Líggjas: Steðga, eg vil gjarna takka Jesusi fyri, at hann doyði fyri meg á krossinum. Og tað bleiv mín frelsudagur. Tað bleiv mín vitjanardagur, tá ið Harrin vitjaði mína sál, gav mær lív og frið og gleði í mítt barnahjarta. Og tað hevur verið mín songur í gjøgnum alt mítt lív, og nú er 80 aftur út. Gangi móti 82. Tá eg hugsi um tað, at vit halda okkum til vitjan, hvat Harrin kann gera. Vit kunnu einki gera. Men Gud Faðir í himli, hann kann gera. Mín góði vinur, sum hoyrir meg í dag, hann kann gera. Hann kann vitja teg góð. Eg hugsaði um, tá ið hann reið inn í Jerusalem. Tá sigur hann, tá hann sá staðin, hann sá nógv longur enn øll hini. Tá stendur um hann, tá hann sá staðin, tá græt hann um hann og segði: Hevði tú vitað, hevði tú kent tína vitjanartíð, tað hevði verið gott, men tað stendur av, at tú kendi ikki tína vitjanartíð, tí græt hann um hann. Tí hann visti, hvat bíðaði í Jerusalem, at hann vildi verða lagdur í oyði. Men so lesa vit um nøkur í onnur Pætursbrævi, tey prísaðu Gudi fyri vitjanardagin. Og soleiðis er tað. Tann sum trýr Guds orð, tann sum trýr á skriftirnar, hann verður heima í himli. Og tann sum ikki ger tað, hann verður uttanfyri. Hann verður í ævinleikanum uttan Jesus. Og tí vil eg gjarna fortelja tær tað so hjartaliga sum eg dugi, at ver ein vitigur maður, ver ein vitig kvinna, og trúgv á Harran Jesus Kristus og tað, sum hann gjørdi á Golgata krossi. Eg hugsaði í morgun, tá eg skuldi seta meg at lesa, hvat tað kostaði Harranum, tá ið hann fór til Getsemane. Hann fór, sum hann var vanur, niðan á Oljufjallið. Og teir komu við honum. Men so stendur um hann, tá kom hann í deyðans angist, og hann fór at biðja og bað enn tráligari, bað til sín faðir um, at hesin kalikur, sum hann skuldi drekka, tað sum fór at henda inni í Pilatusar garði, tað sum fór at henda Golgata, øll synd heimsins skuldi leggjast á hann, hann sum aldri hevði sagt eitt skeivt orð, aldri tonkt ein skeivan tanka, hann sum Pilatus mátti siga tríggjar ferðir um, tá hann situr á dómstólinum: Eg finni onga skyld hjá hesum manni. Men Kristus mátti inn undir alla synd heimsins fyri at gera ein loysigjald fyri meg og fyri teg sum lurtar. Góði vinur, Jesus er deyður fyri teg. Trýrt tú á hann, so fert tú til himmalin. Tá hann grætur, ella tá hann biður, tá stendur, at sveitti hansara var sum blóðdropar í fulla jørðina. Himmalin, hann fylgdi við, hann sá, Faðirin sá sín elskaða son, hann segði við ein eingil: Far niður til Getsemane, hann er í størstu neyð. Tá kom ein eingil av himli og styrkti hann. Men so helt hann ferðina fram, Og hann kom til lærisveinarnar, teir lógu og svóvu. Tá sigur hann við teir: Hann er ikki langt burtur, sum svíkur meg. Meðan teir standa har, tá koma teir har. Og nú kemur Judas til hann og kyssir hann. Og hann sigur, Jesus sigur við Judas: Vinur, hví ert tú komin her? Hansara kærleiksfulla hjarta til Judas. Hann visti alla tíðina, hvat Judas vildi, men hann brúkti eingi ljót orð. Hann segði bara: Vinur, og Judas kyssir hann. Eg taki synd í Judasi. Hann fer út í myrkrið, út til tann stað, sum hann hevði valt sær sjálvur, og har mátti hann vera, og er har í dag. Hann kemur aldri burtur úr tí neyð og elendi, sum hann fór út í. Men tá ið Pætur sær støðuna, tá sigur hann: Og ja, Harri, skal ikki høgga til, nú tú komið her. Og tað ger hann. Hann høggur svørðið eftir tænaranum, Malkus, oyrað rýkur av. Men hvat ger Harrin? Tað seinasta verk hann ger, áðrenn hann fer til Golgata, tað er tað, hann boyggir seg niður, og hann setur oyrað aftur á Malkusi, fullur av kærleika til øll, eisini til Judas, eisini til Malkus, og til øll, sum vildu honum ilt, tí hann var ikki komin at døma heimin, men at frelsa heimin. So gongur tú ófrelstur, góði vinur, so vend tær til Jesus og sig sum er, at eg eri ein syndari, og eg takki tær fyri, at tú doyði fyri meg á Golgata. Hann vil geva tær eitt ævigt lív. Eg hugsi eisini um, tá ið hann fer til Golgata, hvat tað kostar honum, tá ið ein sangur sigur: Tann kærleiki, hon vitnar um, hin krúnan, ið tú ber, um ævir stígur upp um alt, sum eg sá og søkti her. Tað kunnu vit siga øll, tá vit síggja hann slitnan og bardan við krossinum á herðunum, og so segnar hann niður. So taka teir ein, sum eitur Símun av Kyrene. Símun, kom her. Kom tú og ber krossin aftan á Jesusi. Hvar fer hann? Hann fer út til Golgata at doyggja fyri teg, sum lurtar. Og hann doyði fyri meg, og eg prísi honum. Ein dag skal eg síggja hann, soleiðis sum hann er, heima í ljósalandi. Men hendan avgerð má gerast her. Og má gerast, meðan tú ert hesumegin stjørnurnar. Hinumegin gerst einki. Tá ið deyðin hevur bankað, tá gerst einki. Er Harrin afturkomin, so gerst einki. Men hvussu fer hann? Har fara tríggir mans út eftir honum. Tveir illgerðarmenn og Jesus í miðjuni. Teir rokna hann saman við illgerðarmonnunum. Og hann verður negldur á krossin, teir verða negldir á krossin allir. Og so fer leikurin fram. Og so spott, tað sær út í Matteus, sum báðir ránsmenninir spotta Jesus. Men so stendur, at hann fer at biðja. Hann sigur: Faðir, fyrigev teimum, tey vita ikki, hvat tey gera. Tað vísir seg, sum annars skiftir kós, og hann tonkir: Hesin er ikki sum vit, og vendir sær til hann, og sigur: Minst til mín, tá ið tú kemur í ríki tínum. Og hvat fær hann til svar yvir hesar varrar, sum bara hevði talað sannleika? Eingin lygn var farin um hansara varrar. Hvat mundi hann siga við ránsmannin? Sanniliga sigi eg tær, í dag skalt tú vera við mær í paradís. Teir báðir kundu fara glaðir heim á paradíslandi, tí hann hevði trúð á Jesus, vent sær til Jesus, minst til mín, og hann bleiv ein lukkuligur maður og er her í kvøld og prísar saman við øllum her skarunum, sum eru her. Tað er nokk McDonald's, meg at tosa um eitt klokka, so eg veit ikki, hvar vit eru. Ja. So eg haldi, eg fari bara at leita eftir endanum, at heimurin gongur undir, og tú við honum, um tú ert ófrelstur. Men tey frelstu, tey fara heim. Tað stendur so skiljandi, eg kom til trúgv, tá eg var 9 ár, og havi lisið so bókina yvir 70 ár, og eg havi sæð hetta her, at tey frelstu fara heim, tey sum fara í grøvina, tey basunljóðar, tey sum doyðu í Kristusi, tey rísa upp, og vit skulu møta Harranum í luftini, og so skulu vit altíð vera saman við honum, trøsta hvønn annan við hesum orðum. So eg vóni bara hetta, at hetta kann hava numið títt hjarta, at Jesus Kristus hevur betalt allar tínar syndir og doyði fyri teg, og sig honum takk í tíni sál. Nú ein dag eg var saman við einum manni, sum vildi folda sínar hendur og takka fyri frelsuna, bleiv lukkuligur og glaður. Tað størsta er øllum himmalin hansara. Ævinleiki saman við honum, allar ævir, tað er dýrabart. So eg vil bara siga Harranum takk, at hann gav mær náði at opna munnin fyri hann. Ein dag so síggi eg hann á ljósins landi. Ikki av hvat eg var, men bara hvat hann var fyri meg. Gud Faðirin í himli sendi Sonin til heimin at frelsa syndarar sum meg og teg. So trúgv á Jesus, so kemur til himmals. Hetta var Levi.